Aro ribu da thanai kwrwi himle. Culvert tongna tongmani oro, culvert kwrwi. Ageo tongmani phung tak khe kwrwi kha. Culvert sono no sramwi kwlang thang oro. Yang ordek sramjak tei kisa misa. 10, 20. Jaga wngkha oro twi pung thanai. Abo hai chwng nugo, aboni bagwi chwng tini footage o phaimani wngo. Sir, norok tangwi tuna nangkha tini o amchaio do sagar kisa. Puila no haino hai chini media person chwngno hambai yaphar chwng. Chwng tini o thaio tongma hwnkhe, obo hwnkhe 26 Asrambari eba Tulasikhar RD block ni under o, West Champasora VC ni 1 number ward. O thaini jaga hwnkhe obo o lama ba road, o lama ordek kwchajak. Obo lamani jaga hwnkhe chwng je saimani, Donisora JB school hoite Arun Debbarma house bini nok jora o lama je khaimani brick soling obo incomplete, mane complete wngya taksuk jora. O lama khaimani prai chwng je saimani mote hwnkhe 9-10 mas wngkha, kintu lama tabukbo pura wngya. Oro prai chwng nainamani te 80 meter moto lama it kwrwi. Hwnkhe chini proshno khai tabuk abono je lama to je kunu lama phano wngkha, building phano wngkha, abo swkang nwng measurement khai to bini samung tango. Hwnkhe chini kok hwnkhe tabuk te 80 foot oro lama o it kwrwi, lama it bojakya. Abo 80 meter, je 80 meter it tangwi kwrwi wngna nang ba o lama tangwi taksuk jora incomplete. Aboni twi chwng chini BDO saheb no bo dui theke tin bar already chwng thang paikha, prai 20 hoite 25 din ba 1 mas wngkha na asa khaio. Abo hai wngwi kintu chwng tini haino hai teisa o thaio ma phaikha, tabuk jora o lama khlaijakya. Aboni bagwi o chini o area ni ba o Phultol ni area ni chini lukurok borok himnani thang phai ba school o thangnani phainani borok jwngjalo wngma bagwi chwng teisa haino hai o jaga ma phaikha. Sudu obo simi ya, tei khe tongo o 1 number o Phultoli ono, nini Phultoli bazar road to Manipuri bosti. Aro bo same, obo haino 80 theke 90 meter lama it kwrwi ba brick kwrwi, abo bo incomplete, abo haino abo hai. Kintu o duitani lamani complain chwng BDO saheb no dui tin bar thangwi already sajak. Tabuk bo o lamani kuno action wngya plus kuno samung khaijiya. Aboni bagwi chwng tini oro phaima kwlaio. Tei bwskang dino chwng koyek din ni bisingo jodi o lama ba o jaga jodi it bojakya ba brick soling khaijiya hwnkhe chwng aboni kwtar, kotor chobao chwng thanani baidho wngnai. Bwswk bolok kamo lama khlaimani rok? O lama wngmani 9 theke 10 mas already wng paijak. Abo hai ta. Wngkha oro box culvert rok abo khai do tam sanai khe. Oro bo chwng je nukmani oro, jemon nuk khna footage o, yang bo kheto, yang bo kheto, kintu oro hisabo hwnkhe kaisa box culvert tongo no. Kintu agini chwng je nukmani bong box culvert kaisa tongo chikontia, abo bo borok mane saka twi boi mane kwrwi kha tabuk oro kuno box culvert kwrwi. Hisabo hwnkhe oro box culvert kaisa nango, karon khe tabuk hai watwi jora watwi bangkha khe oro lama rok o je jaga.